Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Уӕрӕсейы стырдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иу цӕттӕ у Хуссар Ирыстойнаг абитуриентты йӕхимӕ райсынмӕ. Графикмӕ гӕсгӕ цӕуы Хъайтарты уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтад. Ӕнудӕсӕм ӕнусы атмосферӕ, вальсы зӕлтӕ ӕмӕ рӕсугъд уӕлӕдарӕс. Ӕхсӕзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд Пушкинаг бал. Республикӕйӕн цӕттӕгонд цӕудзысты автомобилон фӕндӕгты ӕмӕ хидты арӕзтады, афтӕ ма транспортон техникӕйы эксплуатацийы фӕдыл кадртӕ. Хуссар-Ирыстойнаг абитуриенттӕн фадат уыдзӕн ӕмбӕлон ахуырад Мӕскуыйы автомобилон фӕндагон паддзахадон университеты райсынӕн. Республикӕйы президент Бибылты Анатолийы номыл фыстӕг ӕрцыд Мӕскуыйы автомобилон фӕндагон паддзахадон университеты ректорӕй. Техникон университеты банысан кодтой, цӕттӕ кӕй сты Хуссар Ирыстоны абитуриентты райсынмӕ ӕмӕ сӕ федералон бюджеты фӕрӕзты хардзӕй сахуыр кӕнынмӕ. Поступило предложение от ректора Московского автомобильно-дорожного государственного университета МАДИ Андрея Владимировича Геллера о готовности принять абитуриентов из Республики Южная Осетия на обучение за счет средств федерального бюджета Российской Федерации на программе высшего образования по результатам международного интеллектуального конкурса «Все дороги ведут в МАДИ». Международный интеллектуальный конкурс пройдет в онлайн-формате на сайте grant.madi.ru и состоит из двух этапов. Первый этап – это подача заявок, регистрация на участие в конкурсе и пройдет с 15 февраля по 15 апреля. Второй этап – это тестирование по математике 17 апреля текущего года. Мӕскуыйы автомобилон фӕндагон паддзахадон университет у Уӕрӕсейы егъаудӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иу. Специалистты, бакалаврты, автомобилон фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидты арӕзтады, транспортон техникӕйы эксплуатацийы фадыджы магистрты ӕмӕ зонадон кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл раззагондӕр зонадон-ахуырадон ӕмӕ методикон центр. Университетмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат уыдзӕн фӕлварӕнтӕ онлайн хуызы раттын. С перечнем образовательных программ по подготовке кадров в отраслях автомобильно-дорожного комплекса, на которые МАДИ готова принять, можно знакомиться в отделе науки и профессионального образования. 1990 азӕй фӕстӕмӕ йӕ традицион ном нӕ ивгӕйӕ, Мӕскуыйы автомобилон фӕндагон паддзахадон университетӕн ис техникон университеты статус. Университеты студенттӕ ахуыр кӕнынц 32 дӕсныйадыл ӕмӕ бакалавртӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл та фараст фӕдыздӕхӕны. Ацы бонты Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр фембӕлд Мӕскуыйы автомобилон фӕндагон паддзахадон университеты ректор Андрей Къеллеримӕ ӕмӕ ӕрдзырдтой нысанмӕздӕхт кадртӕ бацӕттӕ кӕныны перспективӕты фӕдыл. Республикӕ цымыдис кӕны йӕ кадрты потенциал фидардӕр кӕнынмӕ, уыдон нымӕцы транспортон комплексӕн профессионалон кадртӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ, банысан кодта Гасситы Знауыр. Четкоты Регина, Плиты Яна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Республикӕйы дарддӕр дӕр куыст цӕуы цӕрӕнуаты проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Сӕ иуыл ныридӕгӕн куыст цӕуы Хъайтарты уынджы кӕрон. Горӕты Хъайтарты уынджы кӕрон 2000 азы хӕсты рӕстӕджы кӕцы цӕрӕн хӕдзар бахъыгдард ӕмӕ аварион уавӕры чи уыд, уыцы бӕстыхайы бынаты арӕзт цӕуы ног фондзуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар. Арӕзтадон куыстытӕ хӕс кӕны арӕзтадон фирмӕ СТМ Юг. Прораб Мӕхъиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусы инфекци бахъыгдардта уалдзӕджы арӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвналын. Срокмӕ гӕсгӕ махӕн у октябры астӕу афтӕ сдача, середина октября. Райдыдтам фарон июны. Уый размӕ халын райдыдтам, фӕлӕ из-за пандемии дыууӕ мӕйы нӕ куыстам, стӕй уый фӕстӕ июлы райдыдтам кусын уже котлован, котлованмӕ бавнӕлдтам июлы. Райдыдтам июлы къахын. Нӕхъӕнӕй хӕдзар цӕттӕ у, амайгӕ фестӕм, амайӕн, тӕккӕ кӕнӕм крышайы куыстытӕ. Дыууӕ подъездӕн хъӕдӕрмӕг уже цӕттӕ у, бӕрзынӕй хъӕуы. Цӕттӕ кӕнӕм, мӕнӕ ацы бонты ӕрцӕудзысты, уже райдайдзыстӕм бӕрзын дыууӕ подъезд. Дыууӕ подъездыл дӕр. Хъӕдӕрмӕгыл архайынц нырма адӕм. Цыппар подъездимӕ? Цыппар подъездмӕ, ну, 66 квартир. Цӕрӕн хӕдзар арӕзт цӕуы 2002-ӕм, 2021 азы Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Прораб куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бӕстыхайы уыдзӕн 66 фатеры. Мидӕгӕй райдыдтам уже штукатуркӕ нын ӕрдӕгӕй фылдӕр арӕзт у. Стяжкӕтӕ дӕр дыууӕ этажы нын конд сты, пъалдуатӕ иуылдӕр цӕттӕ сты, алцыппӕтӕй штукатуркӕйӕ, пъолтӕй иуылдӕр цӕттӕ сты. Мӕ фыццаг, дыккаг этажы уже плиткӕмӕ дӕр бавнӕлдтам. Водопровод, канализацийӕ мидӕгӕй иуылдӕр цӕттӕ сты. Наружный канализацимӕ ныртӕккӕ кӕнӕм. Рухсӕй, газы стояктӕ иуылдӕр цӕттӕ сты мидӕгӕй. Рухс фондз этаж дӕр иуылдӕр проводкӕ цӕттӕ у ӕнӕхъӕнӕй. Распайка кӕнӕм ныртӕккӕ, подрозетниктӕ дӕр, сантехникӕ дӕр параллельно цӕуы, отопление, водопровод иуылдӕр. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц бынӕттон кусджытӕ, се хсӕн ис ӕрцӕугӕтӕ дӕр. Ерын сӕ фылдӕр, в принципе, местныйтӕ сты. Сӕ фылдӕр. Ерын плиткалмӕ иуылдӕр местныйтӕ кусынц, разнорабочийтӕ местныйтӕ кусынц. Каменщиктӕ нӕм нӕ уыди ам, не ссардтам каменщиктӕ, каменщиктӕ фале ӕрхуыдтам. Каменщиктӕ нӕм сцӕугӕ уыдысты. Мах нӕ сроктӕй раздӕр цӕуӕм. Нӕ сроктӕй фӕстейӕ не стӕм, разӕй стӕм. Нӕ сроктӕй махӕн мӕнӕ отделочный куысттӕ баззадимӕ. Сдача у нас в октябре, так что куыдфӕнды дӕр ййафӕм. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты программӕйы фӕлгӕтты ӕртӕ азмӕ Цхинвалы арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр ма 675 фатерон цӕрӕн хӕдзары. Ацы аз ма фӕнд кӕнынц ӕртӕ муниципалон хӕдзары арӕзтадмӕ ӕрывнӕлын, кӕцытӕ арӕзт хъуамӕ фӕуой 2001 ӕмӕ 2002 азты. Биазырты Стелла, Джиоты Оксана, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы фӕдыл закъон ӕххӕст кӕныны фарстыты фӕдыл. Паддзахадон службӕйы системӕйы реформӕйы фӕдыл нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у штатон нывӕзтытӕ ӕмӕ паддзахадон службӕгӕнджыты кадрты сконд фӕткмӕ ӕркӕнын. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, районты паддзахадон управлениты органтӕ ӕмӕ кусджыты штатон нымӕц хъуамӕ конд ӕрцӕуой ӕмхуызон нымӕцмӕ. Дзырд цӕуы штатты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны фӕдыл нӕ, фӕлӕ паддзахадон службӕгӕнджыты иу кӕнӕ иннӕ къордты нымӕц ӕмхуызон нымӕцмӕ ӕркӕныны фарстыл бакусыны фӕдыл. Гениалон уырыссаг поэт Александр Пушкины цард ӕмӕ сфӕлдыстад ӕвдыст ӕрцыд ӕхсӕзӕм скъолайы, уым уагъд ӕрцыд Пушкинаг бал. Мадзал ссис традицион. Ӕмдзӕвгӕтӕ, театралон инсценировкӕтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, традицион кафт вальс. Рӕхснаг уӕздан чызджытӕ аив хуыд къабаты вальс сӕххӕст кодтой 19-ӕм ӕнусы музыкӕмӕ гӕсгӕ. Горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд, традицион чи ссис, уыцы Пушкинаг бал. Мадзал ӕрӕмныхгонд ӕрцыд поэзийы бонмӕ. Йӕ хайадисджытӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой 1130-ӕм азты стыр уырыссаг фыссӕг Александр Пушкины цард ӕмӕ сфӕлдыстад, кӕцы уырыссаг литературӕйы историмӕ бацыд куыд болдинаг фӕззӕг, афтӕ. Растдӕр ацы рӕстӕджы фыст ӕрцыдысты Александр Сергейы фырт Пушкины хуыздӕр уацмыстӕ. Меня слезами заклинали, молила мать. Для бедной Тани все были жребии равны. Я вышла замуж. Вы должны, я вас прошу, меня оставить. Я знаю, в вашем сердце есть и гордость, и прямая честь. Я вас люблю, к чему лукавить. Но я другому отдана. Я буду век ему верна. Мадзалы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты поэты зындгонд уацмыстӕ, ахуыргӕнинӕгтыл уыд Пушкины рӕстӕджы уӕлӕдарӕс. Сывӕллӕттӕ бацархайдтой уазджытӕн 19-ӕм ӕнусы рӕстӕг равдисыныл, вальс ӕххӕстгӕнгӕйӕ сӕ уӕлӕдарӕсӕй дисы баппарыныл. Вальсмӕ фӕхуыдтой мадзалы кадджын уазӕг Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметовы дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой чысыл театралон номыртӕ Пушкины аргъау «Сказка о рыбаке и рыбке», инсценировкӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл. У старухи новое корыто. Еще пуще старуха бранится. Дурачина ты, простофиля, выбросил дурачина корыто. В корыте много ль корысти? Воротись, дурачина ты к рыбке, поклонись ей, выброси уж из. Рӕхснӕг ӕмӕ аив, рӕсугъд ӕмӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ мадзалы уазджытыл ныууагътой ӕвӕрццаг зӕрдӕйы равг. Вот эти молодые артисты во всей краске показали ту палитру жизни. Знаете, вот они выступали, и ты видел эту красоту природы, красоту ощущений, вообще красоту жизни. Это не только танцы, не только красивое платье, красивая одежда, но это, конечно, изящные, да, и изящные женщины, это интеллигентные мужчины, галантные, и чтобы не было, все-таки это пример подражания нашему поколению. Эти стихи, эти строки, которые вы подготовили для сегодняшнего праздника, чтобы обрадовать, насытить наши души, вы это запомните на всю жизнь. Я вам низко кланяюсь, вашим педагогам, вашим родителям. Мадзалы уазджытӕ ӕцӕгӕйдӕр сӕхи ӕнкъардтой 19-ӕм ӕнусы рӕстӕджы. Мадзал рауад ӕцӕгӕйдӕр хъӕзныг ӕмӕ рӕсугъд. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хыгъдон концерт уагъд ӕрцыд Тедеты Георгийы номыл музыкалон скъолайы. Ахуырдзаутӕ равдыстой, цы зонындзинӕдтӕ сын бацамыдтой, уыдон. Концерты уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Тедеты Георгийы номыл фыццӕгӕм музыкалон скъолайы бакондыл 90 азы сыххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Концерты хайад райстой ӕппӕт хайӕдты ахуыргӕнинӕгтӕ. Мадзал рауад цымыдисон, зал йемыдзаг уыд классикон музыкӕ уарзджытӕй. Ацы ирд бӕрӕгбоны хайад чи иста, уыдонӕн фадат уыд сӕхи аивады диссаджы дунейы банкъарын. Концерты сӕ номыртӕ аив сӕххӕст кодтой хоры коллективтӕ, уӕлдайдӕр та кӕстӕр къласты иумиаг хор. Зарӕггӕнджыты сӕххӕстгонд номыртӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Ахуырдзаутӕ сӕххӕст кодтой зарӕг «Памяти павших», кӕцыйӕн ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕ ныффыста Любовь Старченко. Память о павших храним мы медали и ордена. Концерт адарддӕр кодтой фыццагкъласонтӕ, кӕцытӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕныныл. Сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уыдон сценӕйыл сӕхи хатыдысты ӕдыхстӕй. Алкӕцы музыкалон уацмыс дӕр фыццаджыдӕр цымыдисон у, сыххӕстгонд куыд ӕрцӕуы, уымӕй. Иу хъуыддаг у текст ахуыр кӕнын ӕмӕ дыккаг та музыкалон уацмысы нысаниуӕг ӕмӕ хъуыды цӕуыл дзурӕг у, уый равдисын. Ацы хъуыддаг къухы куы бафты, уӕд ыл сценӕмӕкӕсджытӕ сӕмбӕлынц стыр къухӕмдзӕгъдӕй. Афтӕ уыд музыкалон скъолайы концертты рӕстӕджы дӕр. Дали, дали молока, эта кружка велика, в этой не могу, дайте мне другую. Дали ребушке в другой, Рёба топнула ногой, в этой не желаю, лучше дайте чаю. Концерты хайад райста культурӕйы министр Зассеты Жанна дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ архайд ӕмӕ курдиаты тыххӕй. Культурӕйы министрады номӕй ахуырадон уагдонӕн баконд ӕрцыдысты лӕвӕрттӕ. 9 мая на торжественном концерте первые два номера исполняет хор детской музыкальной школы номер 1. 2 июня на концерте «Реквиеме», когда мы будем с вами в этом году 80 лет с начала Великой Отечественной войны. И вот эти песни, которых вы пели о войне, вы будете исполнять на большой сцене. Это вам путевка туда, уважаемые будущие народные и заслуженные артистки. Я сегодня приготовила вам 90 томов книг с нотами всех композиторов, которых я знаю. И это будет основа вашей библиотеки. Вот тут, ну, вот такой ксерокс, принтер, чтобы вы могли пользоваться в работе. Сценӕйӕ хъуыстысты классиктӕ ӕмӕ нырыккон авторты фыст музыкалон уацмыстӕ. Ӕвзонг, фӕлӕ курдиатджын музыканттӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджыты сӕххӕстгонд номыртӕ дисы ӕппӕрстой, куыд алыварсон уыдысты ӕмӕ куыд аивӕй ӕххӕст ӕрцыдысты, уымӕй. Сывӕллӕттӕ сӕ концертон программӕйӕ барухс кодтой ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ, иуыл сӕйрагдӕр та сӕ ахуыргӕнджыты зӕрдӕтӕ, кӕцытӕ хардз кӕнынц бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг, цӕмӕй сӕ ахуыргӕнинӕгтӕн уа стыр ӕнтыстытӕ. Гобозтагонд Абетиты Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Горӕт Къуайсайы уагъд ӕрцыд Дзауы районы гом чемпионат волейболӕй. Ерысты хайад райстой фондз командӕйы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Дзауы районы администрацийы спорты хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Алик. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста Къуайсайы спортивон скъолайы командӕ. Дыккаг ссис паддзахадон университеты командӕ ӕмӕ ӕртыккагыл та ацыдысты Къуайсайы ӕмбырдон командӕйы хъазджытӕ. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта спорты фарстаты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин ӕмӕ Къуайсайы мэр Бӕззаты Геннадий. Чемпионаты уӕлахизуӕвӕг командӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.